Icchettun duri toloi mo relation sej. Toloi mui ar relation oi no parim ar. Accha, mui hi gurim hona? Tore sara na mui ekdino gom no pem. Asole na, mui edok din dhuri babidung je, jare mui nijor hai guri babidung, jare mor moranottun, mor poranottun bej gurinei hoj pedung, tale mor loi ikke guribo mui honodin babi no parong. Accha, mor dujchan hi? Mui do ebo hissu buji no parlung. Mor dujchan hi? To dokke ikko gurib manjor loi hi relation raga jai? Hi age tor? Hissu nei. O accha, bujilung. To dokke sarthopor mile. Asole hi hom? To dokke ikko sarthopor milere mui etto manuj pelungi. Bujebar selungi bojoman gurinei je tore sara mui ekdino gom no pem. Mui siyonge je toloi ade at durinei mo jinghaniyan sajem. Hintu tuiyo ikke obede mui honodin babi no parong. Poile poile jokkene toloi dega, hub gom lagge. Mui mone gocchong tui bojan guri gom. Tui honodin ikko manjore guri duni nine bebodan no guribi. Siyan bapponge. Asole do icche sangotte tui sikke noi. Etallai honne. Hoyekko mile nahi bana tenga botte pagol. Icche mor tenga nei mane tuiyo nei. Accha, oye, somossa nei. Juni more sari nei, more pele je nei, gom te parocche oi. Bor magi dung. Jeno mottun bej ikko dhoni manuj paj para. Mor do tenga puje nei. Karon mui tore suge rager no parim, tui hobor piyoj. Hintu monot ragej, tei jede parli. Ikko manjor jinghani hokkene poriborton oi, siyan thik. Monot ragej, moro ekdin, moro ekdin puron obo, bujjoj? Mor sobonaniyo puron obo. Jokkene tenga puji obak, sekkene more ar hai pede noi. Accha, gom tej, ar more hema guri dinedi gom ikko mile tui ai to jibonan sajej. Accha, oye, gom tej. Karon je manuccho nahi jibonottun jai oi, se manuccho atkana gom. Je jebar sai te jokko. Tuiyo tore bada no dim ara. Gom tej tui. Hiju hiju mile thik ikke gurinei morodor huspanani no buji, tarare hajar hajar sobon degei mono tosto dinei pele jandoi. Juju bekkunore, tomar judi video bo gom lagi thai, obossoi video bo share goccho and Roshan 2.0 YouTube channel-o subscribe guri thoyo, jate aro ittun bej dol dol video tomare surprise di parong para.